ដល់ពេលបងប្អូនយើងនឹងបឹងស្ដាប់យល់ស្ដាប់ដោយស្មោះត្រង់ដោយអារម្មណ៍អត់អាញ់ស្គាល់លពូចង់ប្រាប់រឿងអីប្រាប់ពីអីឲ្យយើងគិតឲ្យយើងយល់ដល់ពេលយើងយកការពិតនឹងទៅប្រាប់គាត់នឹងសុភាពសត្វសត្វសួរគាត់ទទួលយកបាន ហើយនិយាយថាសັດសួរមកឆាទៅទេហ្នឹងគឺអត់ខ្វល់រមងហ្នឹងអត់ខ្វល់ថាលពូនិយាយពីអីយើងនិយាយពីអីយើងបកកើតគោរពទូចធំហ្នឹងវានិយាយពីអីវាលោហិតមកមកថាយើងវាអត់គិតរោសស៊ីអីវាអត់គិតធ្វើអីទេអត់គិតរោអង្គរបាយច្រកឆ្នាំងមើលហើយកុំទៅសួរគាត់ថាធေါ်សំខាន់អត់សំខាន់ប៉ុន្តែពេលយើងចូលរួមចែកនិយាយហ្នឹងគាត់ថាយើងនឹងលប់ហ៎ឃើញវាពីយុទ្ធដែរ សន្តានមកយើងហ្នឹងទៅចែកគ្នាអញ្ចឹងលប់ហើយយើងទៅចែកដើម្បីណាខ្លួនឯងផងហើយដើម្បីគប់ផងហើយយកសមត្ថភាពទាំងប្រមាណហ្នឹងក្រែងលោតគាត់ស្ដាប់លពូហ្នឹងដូចមិនយល់តាណាមួយអញ្ចឹងឬមួយក៏មិនបានស្ដាប់ផងគាត់វាជាកិច្ឆាហ្នឹងលពូហើយយើងចេះទៅដើរទៅទីតាំងទីតាំងទាំងទៅប្រាប់ ពេលលពូណាអង្គុយទៅកេះប្រាប់ផ្ទាល់ដូចបើយើងប្រស្រ័យតាក់តងយូរគាត់រងហើយយើងមិនមានឱកាសប្រាប់ផ្ទាល់ដាស់គាត់យើងកាលថាចាប់អស់ដៃមកចូលបន្ទប់ទៅចែកម្ដងមើលទីគោអស់បានម្ដងអញ្ចឹងមកយើងកាលទៅបងប្អូនយើងមានបាក់ស្ដាយក៏ព្យាយាមស្ដាប់អីចឹងទៅពេលខ្លះគាត់មកម្ដងពីរដងបីដង គាត់នៅអារម្មណ៍អាញ់ស្ដាប់មិនបានមកអាញ់ផងមកមកណាក៏វាកាត់អាញ់ចោលមកណាក៏វាកាត់អាញ់ចោលគាត់មានបានភ្នាក់ថាហេតុអីបានយើងកាត់អាញ់ចោលហ្នឹងអ្នកយល់អ្នកភ្នាក់ហ្នឹងគាត់ឃើញទុកទោសអាការដឹងច្រឡំក៏ប៉ុណ្ណាទៅការដឹងការពិតនេះគឺសំណាងដែលសត្វគិតយល់ដឹងការពិតហ្នឹង ហើយគាត់បានដឹងថាពាក្យនឹងសំឡាងហ្នឹងការយល់ធម៌សំឡាងហ្នឹងការយល់ធម៌នឹងសំខាន់ហ្នឹងសួរតើគាត់វិញធម៌ហើយនឹងជីវភាពជាក់ស្ដែងទៅបងប្អូនរងងាយហ្នឹងធម៌សំខាន់ឬមួយក៏អាជីវភាពការដឹងច្រឡំហ្នឹងច្រឡំថាខ្លួនឯងជាសត្វហើយប្រឹងនោះប្រឹងហ្នឹង មួយណាសំខាន់ជាងគាត់ថាធေါ်ដល់ពេលហៅមកទៅចែកធေါ်គាត់ជាប់ធៀបអញ្ចឹងធေါ်ពាក្យថាធေါ်គឺសច្ចៈហើយសច្ចៈមិនមែនធៀបទេហើយគាត់ថាមេរៀនធေါ်ហ្នឹងនិយាយគាត់គាត់ជាប់ហ្មងគាត់ជាប់អារម្មណ៍ទៅធៀបពួកគាត់អង្គុយគិតថាធៀបគឺខុសទោះតែនៅអារម្មណ៍វានឹងដិតដិតលើកខ្សែវិញ្ញាណគាត់ តែត្រូវដឹងថាគឺខុសគិតអត់មិនគាត់ចេញតែខុសអញ្ចឹងចំណាយពេលអាកន្លែងត្រូវគិតអវិជ្រើនឹងច្រើនឡើងច្រើនឡើងរាល់ថ្ងៃរាល់ថ្ងៃខ្ញុំថាយល់បងប្អូនកុំឲ្យគេកុំឲ្យតែយើងឮគេថាយើងជាប់ធៀបនឹងយើងក្តៅគេយើងខឹងគេយើងគុំគេព្រោះយើងក្តៅយើងខឹងយើងងក់ងោអញ្ចេះអញ្ចោះខ្លាចអន់ការពារខ្លាចបាក់មុខវាសិតនៅក្នុងរង្វង់អីតិដ្ឋិមានហើយតណ្ហាហើយបុកធំធំឡើង ប៉ុនប៉ុនភ្នំទៅផ្នែកភ្លឺឡើងកឡោតឡោតឲ្យមើលមិនឃើញថាអញ្ចឹងចុះតិចស្ដាប់ឡើងច្បាស់ច្បាស់តិដ្ឋិមានហើយតណ្ហាឲ្យឮឡើងណែនណែនតិចឯងមិនគិតឲ្យឃើញចេញជារូបបរមថាហ្នឹងអញគឺចិងរៃអញក៏ខុសហើយមិនខុសក្នុងអត្តភាពលោកកៃអាយុ 70-80%ហ្នឹងទេណាខុសឆ្លងកាត់សមុទ្រទុកអ មានបានឆ្លងផងវានៅក្នុងសមុទ្រទុកវានៅហែលក្នុងសមុទ្រទុកតែបើអ្នកយល់ធေါ်គាត់ឆ្លងកាត់ទៅពាក្យថាឆ្លងនឹងឆ្លងកាត់ទៅអត់ត្មងអារម្មណ៍ឲ្យវាផុតអញ្ចឹងផុតលោកកៃបងប្អូនរស់នៅក្នុងលោកកៃស្អីគេរស់ខ្សែកម្លាំងប្រែជាដឹងហើយមកយកសវ័កມັນយើងសរុបទៅថារស់នៅក្នុងលោកកៃហើយផ្លូវអារម្មណ៍កុំជាប់នឹងលោកកៃអត់អញយុ ច្បាស់លាស់ថាលោកកៃជាទុក
chẳng mình đầm na trâu rồi bóc sai vì nhiên phơi rắm trâu nè phơi rắm trâu sai kì thạc sai vì nhiên xong một chút đăng luôn anh thạc vô thoát cứ xong một chút à ta ắt vô thoát ban xong một chút tệ ắt miên chia rắm tệ chẳng à chẳng bằng nhôm tim toát xong ở smart trăng bê để bông ôn qua trâu miên sự phép ngạc ngạc bần nà cả đời sai vì diễn đại phó trợ cạp vật á cứ sự về sự vả ngơ bây sư sti ơi ọt ách đi trăm sự ngọm nâng tê chẳng ai sao y trâm sự mặt tập hiệp chli chli tập tân nâng tê chẳng chi diệm an sự nế hai bê đành dậy rư cầu gặp phong tài cực bị mùi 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 anh bọt bà sao tế chạy bọt bà sao xong qua bì xong qua bì xong qua a rom nong đặt lư pị ấy chăng dương dây pị nong máu rư co do pị nong mọc cất ban này thang an sầm nê lụp pú từ xế chỉ pị từ xế chia sầm nê xế chia so hãy do mọc cất mọc pị mà mặt nong ạ rư mà clear mà lập bá mà cả thang khăn ạ ao chánh chia rom mọc anh nó đâm nát chia diếm mơ là thằng kia cái mẹ mơ đời smart trăng à, ở anh hơi đa lư mẹ nó miên sài khác, bầm bay nó đi cất tử, ngon từ nào mình sẽ ba cái lại ná, mình vô bị tật trăng cái lại ná mũi, xua, cái xua, so mà miên sẽ mặt tập hiệp xua phong, bị giặt tập xua pa hà, à khó không hay nuông tập khó tiếc, lo bò cả chả, hay bông phôi nhưng đại vô trời miền sự phép chắc là chắc là tụi mong tụi quát bàn chụp dương nó chụp bạc chụp anh tất thể tên à mùi bạc đó xa rai tụi mong tụi chân cái lại nâng chân xô mà vô thoa vì xô lên dưới kia tạp bàn ôi tạp bàn sai vì nhiên xô mà vô thấy cứ xô lên dưới kia xô lên dưới kia mùi sai vì nhiên xô mà vô thấy cứ xô lên dưới kia hãy tên dưới kia mùi biết bị dốt đấy cứ dương tự phát đo quát ta dương men ban vô ấy bị quát nào dương ở miền anh ấy tự vô anh bị quát nó ớt thế nè ớt thế đại từng coi như vậy chỉ mỗi quát nó cứ dương hạt hoa quát khó quát trời đại từng như vậy hạt hoa chỉ mỗi quát đầm bay ấy quát nó đáp hạt hoa hay bảo quát miền hạt hoa lại nào mùi ban đây thạc quát ớt anh cái lại nông hay còn gì nhưng sắp tới sắp máu sắp lại smart trăng nâng cao bằng phương một thai một khía tập vinh tập màu chúng ta bộ quật nơi ớt vô thỏa vì thế cao bằng phương là hốt lắm à quật miền ấy bằng phương ở dương ban nhưng sắp ban chỉ biết bị quật ai ban đây đời xa dương miền sử mạng tập hiếp sắp vô bị quật tại bộ bông phô dương ớt vô ọt vô thò ọt miên sự mạng tập hiệp phóng, ọt miên sự phiệp bình nhá sẽ đạp phát phóng. Cứ tư tưởng ọt khía lắm. Tư tưởng ọt khía lắm rồi. Nó rụ đặc đáy đề cha nơi tư tưởng ọt khía lắm. Là hốt đó nó rụ đặc đáy đó sát xua bởi cha ta thệ tiết nóng. Bạn ấy mà còn coi sẽ đạp tình đó dập hơi an điểm. Bộ nó rụ ta xê đi bôn bình nhá châu rùm ảnh. Vì ta xê dập hơi tra ơn đây ta. Tầng á chục chơi. Thằng là sát sát nà bóng ôn cứt rí cháy thông là hốt đó mê đọc nó tam bà đa bà tê thông thông ta có sai vì nhiên có sai vì nhiên ấy mà hay mà nước tích liên nà thế vì bọc lơ chung ạ hơi miên giả mạng tập hiếp ấy sẽ đạp dối bây giờ ta anh bọn ta toàn là hà sẽ đạp bây đám bây bàn mà anh à bà chia thập bà tay thông dính kê nó có rương anh đám bây anh thông dính kê ôi sắp hết khó bà cha na khơi nhỏ rì ở thông nè cụp trọ họ cụp bà tê cụp sốc cụp cả lại nè mà nu bà sát lô mà lơ phán đầy nè cả ớt vô thoa cứ chọp sọc cụp nè mẹn chọp ta sọc khmai nè cứ chọp mọc phí phục lô sát na cái đau nơi cái lại nè cái đau ớt vô cái tầng khmai cái đau cái tầng đây LP dưới cái tầng đây sự tiếp chọc sọc khổng năng ạ. Ất chạp bà rõm năng ạ. Nhâm nực hơi
dòng tình nhạc tập bông phôn dương tích kết. Miền á. Công miền thà thật chết thoa nâng. Xóm a sở vẹ. Thật địch nâng sốc. Nâng khăn hạt cầm lăng nà môi bê bạch sở vọ tới nâng. Sất. Cứ ở rộm anh nâng. Cứ ở rộm anh. Chân á. Bông phôn tài thật kết thật. Là hốt đo vị nhiên á, vị nhẹ đăng khuôn về mình trời miên cá đăng phóng, chẳng á, vọ miên thư về bà mùi, xâm rạp áo vị nhiên prà, hay nâng khăn bày tiệt, xâm rạp áo vị nhiên prà, chẳng, vị tha xâm rạp áo vị nhiên prà nâng, nhưng thầy kết ở đăng tha sai vị nhiên, cứ ọt anh hơi prà, bản trời á, tại miên anh hơi prà cứ chọp ấy bông phôn, cứ khó á. Đôi ta sẽ về cầm láng thiết tập rứt cục cầm láng thiết lớn a sẽ về cầm láng thiết hay sai về nhiên cứ cầm láng sọt xót xôn tổ tế mơ mình khánh phần tái miến chi sự phép cầm láng sọt hay xót xôn tổ tế cứ ọt sát a à liếc xôl a à mà qua trái cứ xôl xót sát tầng ọ rùm tầng dư xôl tầng ọ không miến sát tế hay ai đã khơi nhầm này, rồi bỏ bỏ sấy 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 tổng ạ, cứ sờ, cầm nang sờ, sự việc bình yên đăng thu nái cứ sờ tay mỏng, thấy mơ mơ cầm nang thiệt, sờ tiệt, sờ lấy cái áp sát viên miên sự việc cầm nang đúng không ạ? Tự nhiên vậy sờ lưng lít sờ mấy rướng á, rướng pè, đại khá rướng á, thiệt thiệt khó hơn. Cứ lắng cứ xoay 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 tự tê dòng. Bông ôn xoay cầm lắng xót đấy. Cầm lắng xót cứ bông ôn đó. Cầm lắng xót đã phải mọc đắng. Hay xoay khuôn ai nè. Hay mơ mục khuôn ai mơ xoay xoay nè. Sập hiệp đắng. Sập hiệp đắng hay đắng đắng khuôn ai nè mơ là sập hiệp đắng mơ. Mơ là sập hiệp đắng mơ. Vì tự tê ớt. Vì xoay xoay nè. Hay nâng tật nâng mình tật tê nâng mình xót xôn hay mơ mình khơi phá bàn cầm láng xót đại phái màu chật đằng nâng mơ mình khơi phá bàn cầm láng xót tật tê nhưng sẽ chạy vì miền đây là bỏ mũi miền trò là hay chênh cầm láng cả nào vì miền trò là cứ chênh cầm láng cứ vượt vừa đời xa là bó muối miên trò ná. Vừa chết chánh. Chỉ sập hiếp cầm làng màu nè. Sập hiếp cầm làng sót. Hay nâng cầm làng thì thiết chẳng buồn. Mê cun nè bông bồn. Ất chết là ất dùn mê cun ngóp ạ. Một thể chạy thoa tên vì nhiên ất ban dùn lắm. Tao tưởng ớt nhưng khơi sự phép của máy riêng khlạc đồ riêng kron bà ban tầm rối ban bọt bì sao thầy phú có smart tròn bông ôn riêng khlạc tham bàn tê anh tình này anh tình nô thập bông ấy chọp bì chạy kì tê tê bông ấy nâu bì chia bì chạy kì tê tê rưu cơ tâm đại dô tê mình toàn chứ ra khlai tê hay hay quật quật dồn nhưng sẽ đáp quật á, sự phép quật á, quật cứ cứ thật luôn anh dồn thấy cho bộ bộ quật khóa cho lo rồi còn lu lu hay dương tham ao tới sự phép này dồn lại tới địch đặt tình tịch thật tham anh tịch ắt bàn hay bộ bộ ba anh bàn hay hay tịch ắt mẹ rắm tháng khai non bộ ôn từ khóc rồi có dương kịch mình đó lấy ôi ớt anh thằng đau không hơi chạp vô sở nhà dương á, sở nhà chạy tà nào ở bàn mới, chạp sở nhà chạy tà nào bị bông phôn dương ở bàn mới. Thôi là hồi có tham mệnh đấy, còn nơi anh luôn có xót nâng á, có tham phụ à dô thó, nè có mẹ rõm miếng tiết ạ. Tôi là con dây thập phụ dô thó, con à dô thó bà thôi, không rõm đúng không? Bạn dây khí, dây mà phụ
vô thoa cứ thoa nó vậy mình châu phía lúc tập kia thì đấy Aram anh nhá mọi người gì mua dưỡng á cứ thả dưỡng nắng nè chanh cứ thả dưỡng nắng anh đi qua đây à khơi khó để ai ta anh cứ mơ mình trơ cứ mình trơ tam đồng nào bật đi khó là hốt biết bây giờ bạch ra là hốt tuy nhiên non từ nhà tới cứ bạch ra là hốt từ nhà đồng nào bật cứ cứ cọt đăng ta bực sạp dường hỡi cọt cọt đăng ta cọt đăng ta dưỡng trơ bất tài này tại sao anh nhá nó tầm lọt rồi bỏ vì nhiên cứ anh nó mà mơ dương mơ dương thả hiền vậy thả và bạ sẽ đạp đạp chỗ thế hai bộ sẽ đạp dương mình chỗ bộ sẽ đạp bông ôn nhưng thì chạy thoa vô thoa mình chỗ thôi su thật có thể sẽ đạp ấy chỗ có thể đạp ấy chỗ lúc tớ vít bị dốt nó à chào cút trường rãi đúng không ạ hà chào những thứ bốc cuột về lần hơi là phu chân sầm nê về chỗ lần chích bay sinh nam hơi chỗ bay sinh nam hơi hơi tới vì nơi cuột chuyện này chẳng mỏm thái bị đăng là phu từ xe đăng là phu về chỗ một lưng ngò đã và tai vì mình dốt mình hà à cuột chuyện này nước kia ít cặp chan với từ thấy mấy cô chừng này nuông kia từ chừng này nọp mơ nọp sai nọp lê nè chồng mình tới với bông phôn mà sọc hoa cho nọp lên à. Nơi bật tê xê xê tiết cô nọp lên này nè nọp rồi lên à cho bon lên à tao từng ngon lắm tao bị chia xa tầng sát na đam hai đứa cứ vô kho khăn đau nóng mấy con cặp mục nóng lạp tờ sốn vô lên trong ạ lên mà chạc đầy môn nóng lạp cút toán đăng đặc luôn anh thơ bị ấy cát bị ấy thấy lạp tới cát mà vinh nhỏ cho lắm ạ à. Ạt à ta thả lạp tờ sốn có ạt à ta đấy nè anh sát hãy sạp tới sồn sạch mẹ nóng anh chỉ sạch nóng đăng cho lòng nóng hãy hai đứa bạn đăng cho lòng thật tư chỉ sồn tiết nóng ấy cổ cho lòng mà hai xanh cho lòng khơi mà cha được thể thông thông pi nâng nè thế dương nơi à cho lòng nâng ọt chùm nội nâng ọt bọn nơi à chùm nội nâng sao mày đăng khluôn á mày đăng khluôn là khó nội ngọp à bông ổn về đại phi nhã bình yên việt prai pruol thoa mà chết việt prai pruol bông ổn đăng ngà rắm say khát nong vậy a sờ vẽ nong nơi nai ọt nơi nai chứ nè sai cầm láng còn là vọt từ trong ô còn đặt đăng nong nhưng vậy lên thì vậy đấy nhá nhưng xu cái ao vậy bà bán ao vẽ khai bà bán bà này nó đăng mình chụp gió cái ai bà má bùi miền anh mến hay cái ao tới hay miền anh là tua ban mến do tới bắt tay bị ớt anh bị ớt thôi ớt sụp vậy đi hà đầm nào đúng không ạ sao mà tập thể sai bị gì nè qua trời đăng đăng chỉ sốc vết tình nè bắt tay ớt tô mà nó thì ớt anh nhá chẳng vậy thà ớt tô mà nó đang à sốc vết tình nè bạn đại xóm ơi đăng chỉ biết tình này tốt cả tốt á tốt pro ác sai vì nhiên nắng vì chỉ sai cầm láng để phải mau chỉ đăng nắng thấy đọc phê bị đăng nhẹ luôn đăng chỉ biết tình này cái này nắng nhôm chi chi mà anh thằng đau mà anh cũng nói đăng chỉ tục tục về tình nghĩa hay hay à mấy bạn đang thật tục về tình nghĩa bạn việc bạn đang ạ à. Cứ dương đang chia sẻ phép nơi này vì không yên tới ấy chọn một sọc chọn một hộp ấy tê
អត់គិតថាស្ដាប់ធွားចង់ទៅសួងទេនេះដឹងចឹងប៉ុន្តែវិញ្ញាណវាប្រែប្រួលវាដឹងជាអសវៈគេនិយាយអសវៈលោកពូទៅសេចំណៃអសវៈគឺយល់នឹងមិនជ្រឹកឈ្លីមិនមិនសុភាពបញ្ញាអភិធម្មអភិធម្មស្អីគេទៅមើលឲ្យអញហ្នឹងក្រៃលោកវានៅសេសសល់ហើយបកើនសុភាពអត់អញឧបេក្ខាបារមីហ្នឹង ការណាយើងយល់ទៅគឺអាសភាពអត់អញហ្នឹងគឺវាអូតូដរិចសាយវិញ្ញាណជារស្របស្របនៅទៅនៅទៅនៅទៅច្បាស់ទៅច្បាស់ទៅច្បាស់ទៅវានៅទៅវានៅមិនច្បាស់មិនជ្រះថ្លាជ្រះថ្លាពីសច្ចៈស្គាល់ខ្លួនឯងកាន់តែច្បាស់អនត្តាអត់ពីខ្លួនឯងពិតផងលោកកៃមិនពិតអញ្ចឹងកំណត់ដឹងអាសវៈហ្នឹងគ្រាន់តែជាសភាពប្រើឲ្យបានជាប្រយោជន៍ ពីព្រោះដំបងដៃគឺខ្សែវិញ្ញាណសមាធិបុកខ្សែវិញ្ញាណនឹងមច្ឆាធិប្រើមិនបានជាប្រយោជន៍ទេហេតុអ្វីហេតុអ្វីណែពេលដែលខ្ញុំនិយាយចុំបើថាបើថានៅឆ្ងល់មិនទាន់ជ្រះស្លាស្ដាប់មិនទាន់ដាក់សំណួរសួរខ្ញុំមកវិញក៏បានឬក៏គិតឲ្យឃើញថាហេតុអ្វីបានខុសវិលវល់សមុទ្រទុកបូកទាំងអស់ เอาแต่ยืนยันสมมติตกคือโบกต่างอ๋อโบกหมายถึงครุปสายกำลังดังต่างอ๋อคือในขนมสมมติตกคือตั้งตุกติดพบตั้งสกติดพบหมายให้พอเลยนั่งให้ปุ๊บบางคนต้องเรียนสมจะรวมกันนั่งจังใส่สีปน Nhóm đang không có tốt bọn cho nên các bạn nhảy thích Nói miệng xua bọn con đó hả Mình đang Ở lưu Bọn thả đi dễ thầm Hạ tệ Pê lô Hạ tệ pê lô khao Hạ tệ pê lô khao Đã ban thầm năng mình đặt vì bà nhà lang mau mình hay tập đập bà anh tập gì à bây chậm nói vì pelo mau hay nhưng nó khơi bây giờ bà anh gì nó khơi đó nè sẽ xây công pi và tay đây bây đọ đập các ba lấy cái này đã bong một đôi giày bị ngày sai rồi hay lục phu của ban bị chẹt đa tha nẹt nát đây là xe công pi nằng bột bột tha một ao là xe tê ba lên rồi đọc ba ba thấy cầm bảy mớn buôn quan và thò mà khan cái nằng thò mà khan cái tha khan nằng hay ao chúng tha công pi là lúc đại dương kết thang và bút pháp tha mà nói giờ xe tê hay hát ấy ban giờ xe đôi bồng đôi trẻ ngày môn chẳng thà tì hò mà đái kẻo có ôn ánh có mối để trụ khởi nghiệt hay mấy bạn được trụ chăng những đôi cái này chăng nhập đăng cho làm được và một cái móc là cầm phì đập tê dương chưa tập về cực mình dối chưa làm phi tập về cái than chân hay hay bộ phận chạm mẹ tập về thế hay bộ phận mình bỏ anh lấy bây giờ vậy thà cắt ra mẹ nè ô nè cắt ra nó để tam bộ phận là hồn mình bộ phận thẹ bộ chạc ai đó để tam là hồn thế sấy cái mẹ tam để nâng rầm nhau mất ừ thôi thà อุปเปกขาอืมหรือบ่ก็สมาธิแท้อึ้งจังក្នុងอารมณ์របស់ព្រះពុទ្ធហ្នឹងអារម្មណ៍ៀបម៉េចអាហ្នឹងគឺជាឈ្មោះទៅណាហើយក្នុងអារម្មណ៍អារម្មណ៍ម៉េចដល់ពេលអានេះទៅសេហ្នឹងឧបេក្ខាពាក្យដូចពាក្យព្រះពុទ្ធដែរណាប៉ុន្តែក្នុងអារម្មណ៍វាវាវាសេតាមអារម្មណ៍ផងវាអញ្ចឹងតើអារម្មណ៍វាហ្នឹងដូចអារម្មណ៍របស់ព្រះពុទ្ធអត់សភាពបញ្ញាហេតុផលខ្លីហ្នឹងណាឥឡូវអារម្មណ៍ម៉េចហ្នឹងអារម្មណ៍ត្រ
đôi à rắm rồi bỏ bệnh bột ọt. Tô tay à rắm nâng đôi à rắm bệnh bột bán bộ prai rư mùi cô. Nâng ảnh thả bộ prai thì chứ bộ prai thì lỡ biện nâng bán này ở trong trời à rắm đôi đôi à rắm rồi bỏ bệnh bột đá. Chẳng á. Lại nâng ạ. Chẳng dừng kết mơ ạ. Pi bọn trăm rồi chân nằm lô hôn một đó bên nâng ạ. Chúng ta ở rộng ấy khá, ở rộng nào khá để bỏ trái ạ. Ở rộng vô bình dụt, mà cả nâu bỏ trái ạ. Khơi khơi mà đó bê sắp ngay khơi, khơi chinh là tập hồ màu anh chăng ạ. Nét đại riêng của Pi nữa, dừng mơ thế, sốc khó mai dừng. Cú sập hiếp, sàn sổ chia, sắp ta rộng anh chăng ạ. Chúng là tập hồ chinh màu anh chăng. Hấy, anh ấy bỏ trái hấy, cú sập hiếp, sàn sổ chia ấy nâng. Có ai nâng vô à à biện nâng đại đại nâng không có pi nâng bỏ prai là tiệt chia tập hơi là tiệt thấy nè đại riêng to bi san rồi chia mưa tập hơi san rồi chia cu tập hiệp nâng tiệt ngọp rồi cho mưa tu sơn nạn cu tập hiệp nó tu sơn nạn cu tập hiệp cho mưa đâu pi dương phật ăn tập hiệp tới chẳng côn chùm non cao mà máu thà ú nè cu tập hiệp kia là bấy nè nè tôi sẽ nãy có quá rồi chẳng riêng tam của pi bóc cu dập hiệp năng kia đây tay kia đây chắc á cả nhà dây cái lại năng nó khơi nó lục phu thiệt á chấm ơi em chơi luôn dạ pi tích hạt ấy bàn dây dây ta ta hay luôn chẳng lục nó bù hay riêng của pi này ăn chọp ăn nó thấy vậy ấy ăn cặp pì thì than chăng cặp pì than chăng nó không cặp pì biết sai khla nóng mấy con về nó thiệt miên miên sốt sao lì lòm chụp bọc biên tiệm và phốt nó không đái tận tái à tập hiệp anh nó cứ bị tiền thom à anh ạ tập xế anh hay tập xế chân máu ao ta là na ăn cặp pì ba nơi tham vì ngốc ngôn vì miên anh hay ăn cặp pì hay ta ăn miên ăn ăn cả pì hơi á, ăn hồi luôn này ngoa phải, sai vì nhiên nó chọc mỏ này, vừa vừa bị chà, càng đã ăn càng bị chà, càng đã ăn càng bị chà, trong một ôn mơ sụp hiệp, nẹt đại bu nẹt đại đi trầm nâng sát na yếu á, tôi đã cất phía chập rắm tới lơ, bắp bu bị yếu thò nó có liền yếu dài đây, mình nghe yếu thì cô quạt chọc khang trong ạ khinh khu thạ đây ít tập bồ đây đập phê mà dồi nẹt sọc nẹt phôm mà dồi dương ọt bù ọt ấy chẳng ạ cọt bù không cọt bù vốn đáy cọt chọc ấy là thông thông mà cha tập thể nóng nó không ngập nóng cái đó là mình nè là hốt đó cái toàn hà phụ đam hai với cái chọc anh thông ba thế nào anh thông thằng đam nó này thấy ta chọp trong thấy mặc sai màu rồi thấy khơi khơi sập hiệp nè nó không sát na đấy khi chọp nó chìm nửa đấy chọp nó cầm pì đấy khi ọt bị nhá đấy hay ọt bị nhá mặc sai trong ta ọt bị nhá biết sai từ ọt cắt bị nhũ thấy khơi khơi sập hiệp ọt cắt bị nhũ đấy thấy đôi mình đấy đây đây hai thằng ọt cắt bị nhũ cứ đáp lục phu mình dồn cứ toát chẳng ạ câu là đập nè vậy cá bớt mình dồn cái mà chui sót tha cái mà plan luôn mới cái này cái tha công kết phải giáo anh lục cây á khơi ta hãy ban men hãy hãy chặt lơ kê hãy cấp kê hãy sai lơ kê nó hãy ban con ta hãy cầm phong tay plan luôn anh để con hùng vậy tha sạt lục men luôn anh chia sạt trời nó mà thế làm nào plan này vô cùng lắng cứ viết chọc thầm nắng viết tay tiết viết chọc thầm mấy cái chim mà nô mà do sự vọ mà nô nắng chất sập bẹt sập cho nam đông tê viết tay tiết viết tay dòng mày cùng lắng ọt lột phong nắng ọt lột phong phư là hốt nắng hơi cho bờ dương cái pi sẽ chặn nắng pi cùng lắng nắng ọt lột phong nắng hơi mấy dương thả lột ngọt tới sâu hơi mấy dương kha cái mà với cho về cầm láng ớt ở lốt ớt cài ớt sầu nó cứ mạch sập hiệp cầm láng á cho bạn nhóm u cho họ tha
cả là bạn đội đội pool chứ vì miền trò ná vì lư chân và lư chân cầm láng mau chứ ông bố kết sở mai khơi mà sở phía cầm láng cưng chứ ớt lốt ớt ớt lúc plét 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 tên à sở phía cầm láng sở phía chả đi tôn vào nhà như vậy hạng đàm anh ạ ta xế à đấy bị chân bị trò là vì anh ta xế hiểu là anh ta xế vì miền phía anh là không đáng à anh dồn thấy đấy vì chỉ làm thì anh vô là thời gian tha ta anh cứ mình vô tê ọt anh hết bàn vô thấy đấy bởi vì mình đại score rom ọt anh này vì ta xây op khá tại không nói rom với anh ta xây pi op khá anh dễ pi op khá đọc về khi à chào thằng gì mà chào chừng rai luôn đấy tổng học này của mình đại miền trung tha thom bị cha dây dây ta ta có rụp rò ngài nó mà khi vì vậy bị OP khá anh OP khá là hốt đó là vì lên dây tiết nó vì lên dây tiết nó là hốt đó vì chỉ lô bu vì sasna nom với mình cốp với vì nom vì chỗ đó khổ chỗ chơi na tiết nó can tật tay tiết vì cục bốn nâng ta ớt cả mất nó đủ ớt đai sẽ đạp dương mặt đoàn phóng này một thập chư dương sẽ đạp sẽ đạp sẽ đạp sẽ đạp tiết á sẽ đạp tổ đập nhẹ bên ấy nâng ớt cả mất bịa bay nâng ạ trẻ to nâng có thiên là bắt giúp nâng ạ bị lô khảo tệ bị lô khảo nâng hơi bị ớt mơ luôn viết thả nâng không sập hiếp ấy hay là phú prap hay hay khoan đặt đăng anh thơ trâu thơ lỗ nhưng thả anh là phú ớt nên anh đấy nâng thà thơ trâu vô trâu thơ trâu cháu kháng trâu viết đăng ta thà là phú cháu kháng trâu hơi bị vô lên chân vì xoan thàn vì vô à cầm nứt thao tiệp viết thà viết ban cháu đài cháu mất vô sự cam phê phải nâng ngon ta kê tư nó rũ nông chạy tà nà ấy nông mơ chạy tà nà mơ và bốt thà mà nu cứ chết chạy tà nà nó chết nó vì nhiên nó viết đăng chìa rõm ấy chạy tà nà ấy chạy tà nà anh hay bị tha vía tới là ruộng ta kê ta vía mình tới tới phủ việt đăng tha nó phủ thôi trời thả ọt đăng chia rắm nó kinh dây chống ọt đăng chia rắm nó ọt trong square rắm nó ai phong đăng mất vì nhiên vô chia rắm nó cái tha nó bê đồ người na chặt nó bê đồ tha đai tới tam kê đai tới bông ôn lp dính con chân này hay chạy chạm à tao tiết đấy à lì anh đi đấy hay tờ xe tới chọn con của pi tốt tới hay anh lại tờ xe anh lại chọn con anh đóng tiết đấy nóng anh nóng tay chân tiết lục bù thao công phơi mũi cuồng ta lì anh đấy nên là bông con xong chiều luôn phần này định dùng năng chiều luôn chờ anh nay bông nằm chiều luôn thì cái lại ngoài anh vậy mấy nhóm nực hơi nó bị ạ tệ bị lô khảo อติเปโลคาวนั้นพวกท่อเมจาท่อมๆนั้นខ្លួនឯងល្ងងហើយកើតចិត្តចំណែនឈ្នានីពេញតាផ្ទៃចិត្តហើយបង្រៀនគេឲ្យថោកទាបចឹងទៀតហ្នឹងហើយអតិเปโลคาวហៅណាទៀតសម្បកជាមនុស្សសត្វជានរុចិត្តជានរុបង្រៀនគេឲ្យថោកទាបទៀតហ្នឹងឲ្យថាខ្លួនឯងត្រូវ ลูกถนัดต้องจังหอโดยมองมันดูท่าอ่างวับนะเวสเซกับปีนั้นหอมกแปลว่าบุพพุทธมันเอาจะเซกับปีเตให้ไม่ก็จะเซเออไม่ยมเป็นปนังไงบอก nè số đất máy thì máy đơn vô bàn lạc lạc đấy bạt bông tua bàn là bông nơi chị đi luôn anh bật hai tiết bông bạt ở con trẻ nào nơi gì miệt tua bông tháp không bông mặt rồi
Giê-xu thật đi, Giê-xu phù. Bông cầm lấy tới bông. Cầm lấy ấy tụm chanh bì nào mà mình. Chanh bì nông máu, mươn ở rõm bì nông máu. Bông bông thay ớt dịp xua nhóm phong. Giê-xu bà nhà. Chọp anh mẹp xua lắm. Bông. Đây, ngày này. Tư gục, nó tư miệt ổng tha, phù qua được tụi bàn. Thì dương trả nó, chẳng còn nó sẽ bài chật đây. Chúng ta mới bài chật chẳng chọc. Nhìn xa luôn màu. Đừng mong ôn chết đo nái nè. Bọn giặt, giặt chọc anh bàn chui kê, anh bàn ôi kê dốt lắm. Tiếng toát ta, chả ta tiếng toát ta. Vâng, mang ngay. Hãy có miền chùa. Mình đến sáu chứ nè. Miền, ạch miền mẹ nè, khả nạ nào màu nè, cái gì thầy là hạt. Sự phép mù thì ta bao dương tì khẳng đa màu chỉ phụ phụ quật nâng vì chả ta miền là rõm trong tư nâng chân á nè. Miền rõm trong tư nâng trong tư chúi thương bởi phụ quật bàn dù là phụ bà rõ ngay ní ta tê lùi. Chứ nè bây đề dương chô tư chẳng hay dương thì gì mà bà tớ hay ai cọt xua rồi cọt miền dù bỏ lại chân tư. Hay cọt xua, nè bây đề cọt xua tớ dương dương áo dù bỏ tớ cọt tớ hay dương chạy lại bỏ bí sọt tớ cọt miền là cọt tư bàn chân á nè. Bây giờ mới để dừng dây dừng tay. Vậy bọn ôn dừng là còn bạn ở đó. Vì tâm đối dừng lọc bạn có chẳng máu. Còn có lâm hồ rõm máu. Thằng còn miễn trịa rõm chẳng đài. Nhưng dừng là thằng còn tụt bạn này. Chẳng hắn à. Chẳng hắn à. Thầy dừng dừng tự đoán tới vì vì ọt khát tê tê tê. Mình thầy dừng tới tới còn bỏ đáy máu. Dừng sẽ chui còn bỏ đáy máu tới. Thì dừng chạy một lời kiểu mới để dừng miễn đòi có. Còn tụt bạn. Ngà rõm bị xa mà cầm bạc chẳng hắn à. Thế rõ mô tình là việc thả luôn ảnh bằng tới chú kỳ nâng vì ổn nhìn tới những tiêu tọa đài. Chẳng á. Tầm nắng bọn đọc về dương sụp hề tọa tới á. Bạch tế riêng rõ mơ. Phần khoản thay dương bê khá dương chlì chlì mơ chẳng phần đọc về vì tọa tới á. Vì tọa tới khoản là rõ nóng lột lạc máu kích đăng mà. Thà nóng mà lột lạc máu nóng khoản là sụp hề sắp hiệp đăng đi đăng tên đình đấy chứ đăng thằng khóc ta ở bên anh thì đăng là đăng chẳng cứ ở anh bò anh nó cứ chọp mà chọp hỡi đăng chọp mà anh ngay lộ đôi dân đăng luôn nói dí chọp ta về là bông phô dân vậy mà đọc lại nó dân nhẹ anh à, dân nhẹ ấy đăng thằng ứng chọp anh à, nắng lê nhỉ sai cầm lãng nó cứ lê nhỉ cái này nắng cứ đời xa dân nhẹ vô thò nó bằng score anh nó về là ha đi có chọp nhẹ ngà cái việc đằng là hàng của mình chẳng hết chẳng sai cũng bán cái này là sau bây giờ trên này chỉ cào còn thời dân nhẹ dân vô thấy cứ chli chli đập bây giờ về miền sập hiệp qua tra ngang bị cạ nói bằng xong nói nhầm miền vẫn đắng nhưng mà miền chưa rôm tết thì là bảo bảo dân nhưng cái tháp ông ôn chưa rôm hết cho nhầm cọ miền này chưa rôm tết đây ọt miền đấy bông chưa rôm tập bị bệnh nhẹ nè bạn bong thai chết lo mà cho pu mà đai pu mà hay pu hôn bạn tua khá hot ngày nè bạn đã bạn pu chụp bạn ta cái lại thế này pu chẳng gì bị à bị nhiên bị bịch lực ngồi thari gì lực chẳng gì à cái lại nhiên bị bịch lực này ôi cái này lưu sâu à cái lan à tự nhiên về bây giờ này u khát món gì ta gì bại bạ đó mà lăng mùi à gì mà sao mình pu chua cái đá cru nó hãy trao chia mùi tiệt gì thì về đó về lấy về nông mềm chơi ô na gì ấy cứ bạ mấy ta cả mỗi anh kết bị cha na mờ mờ, mà nó khóc bị sát cái này na, cái hết pha lại, hay hết hết ấy ban chia pu bình gió hết pha lại, mỗi anh nhặt sập bàn chăng, mỗi anh nấu tạm mini, à tạm thế mini năng ấy khăng sụp bầm lại, anh gì bị bia, quan biết kịch chơi thắng, thứ mất bởi dương ruộng mò chìm mình thấy viên chăng anh thắng. Rồi chìa mà nữ hỏi bây giờ dừng trâu sạp hạt phò kia đá của mùi hỏi.
đam đầm bông buồn gì gì riêng cắt côn để ra bia bạc cắt côn đọt bay nhẹ ra thôi mùi ai làm bạ phần năng hai nhá mùi anh đâu ta bằng cắt coi kia mà rong tục tiệt năng nè hai mùi anh ăn miên miên ăn miên ăn miên cá kết khơi như anh mình tạm mình tích thế rương ngả bạc cắt côn này mùi anh mực mùi anh rương ngay mùi anh sru nát tao ấy mùi anh miên thôi nhận miên nuôi nai mình tích thế mùi là thương mách bởi dương mình được quý tập phần năng thời nông ai tham mình phần năng nên là cái mùi mình được dương đang khó trời khó bị sát là cái mùi anh gì anh chẳng anh nè ai ta bây giờ làm ba dương làm ba phần năng hay bằng cá ở kia ruộng tục thiệt mùi anh miền là rom giang mấy đáp hình chẳng nông u cái là đặc hơn đặc không mê nha cái mùi ai dây bia rom nâng viên mau mong dây bia nát hãy đo bên chân đang chui mấy bán đo bên chân cứ bên miên là rom sừng về mũi phong lang và đòi anh em ôi ta khơi khmê như vì gì về rom luôn là mau cướp mong như ta biết khơi đang anh ơi kịch mình phật tế à tôi bây giờ miên lui bên nào cái đòi đây nấu ta về tình yêu rong tục rong tô nâng từ đêm đó ngày sập nâng về tình yêu na mà nước nước ngài ấy ban chưa kết ác lại thì năng mình vua rong tục rong tô phần năng hai nơi vòng bằng ca đại kia mà rong tục rong tô ni gì ban thà phải dập dập khu mong mà nước ni về với cha na cái lại thì năng viên mình khơi nhắc mùi ô nhìn về bây giờ thì bạn có hả hai tập ba tên gì cho mùi bong nó bong bằng ca nó cứ dập dập có mình là ba mình lang tê cất mình toàn dương ruồi tê phần tai à non à rom cất dương mượn đằng non chết cất nó non chết cất cất tháo cất chiếc to chiếc ấy cái to cầm che dương đấy cái chiếc nó phần cần sẽ làm tê à đòn chân cái dương mình sâu tình gì ấy tiệt thì phải đọp lên chân năng gì chẳng mà bờ gì tao đôi lúc một cái thà à niệm đây là dương à bớt chút chân dương gì thì đạo viên nó vía cần là thư sẽ đạp tề tăng cái bếp hòn cù viên nó sẽ đạp viên chân á nè vì dập dập đoạn chân á hay à cái lại những phụ trợ luôn phải hay cái lại để được anh gì về riêng cùng pi mấy phụ trợ trợ luôn mà cái lại để năng tích đây tam để phụ à sách xa pi mê riêng bỏ phổ phật máu anh năng sách xa na phần rằng sách xa bị mê riêng bỏ phút máu tiền dây thá cõi bỏ phút bỏ nhị biên bàn mà rồi chân nắm chập đám chong cron cầm bì bàn tế chân nâng nâng sát tạp bè rà hòn nâng cầm mùi à nâng chân nâng á bỏ phút bàn bỏ mai tục hời cà nâng cà pram phuân pram rồi chân nắm ọ bè rà hòn hời à nâng cà nâng tam đè mê riêng bỏ phút đè kì chong cron ấy nè rừng bật mình bật xong dương chá nà tóc ọc nha tờ. Pú thá bởi chong krong ká chân nguồn nông pú thá đôi chì vì hay thá bởi chì là ọ trâm trâu đài. Pri hà hòn chú sát tà nè ọt anh hài. Pân tá nâu tà xong kì dân nì nô. Mùi chá nà mơ. Kren tà đòl bà mán. Bày rôi buồn bày rôi chân nắm xong kì dân nì bày đòn hài. Thá sát tà pri hà hòn nông ạ. Hãy trở mà đo là pram rôi chân nắm ổ bà rà hòn linh. Mùi chập đà mơ bà chà nà mơ. Dương chà nà tọc nế rè nế dương mình chư tê. Hãy chập bì pram rôi chân nắm ổ bà bột thà ọt miên tê. Bà rà hòn nâng ổ linh hài. Anh nâng dương nâng bật bật bà nà kre nà tàm bì kì kì xê chăng. Ổ hai bà rà hòn nâng. Hãy chập bì bê nâng mọc mùi bà chà nà mơ. Mà đo là bì bàn pram rôi chân nắm chương nế. Sưu thả miên anh nâng, à đây vì chập đam à mà nụ đây vì tư khơi ngầm bì chẳng vì chập đam thật xê bằng play hô, bằng nà tư. Chúa mà nụ miên anh nâng, à cái này tên này bạc dùa lũ, à dùa tên này viêm bàn thế, viêm đạc, viêm kè. Và hè nâu bè rà hoàn phóng nâu xâm kì dân nìa bộ mà đo nâng kết mơ. Đấy xa ấy, đấy xa khai kì bì chanh bì chô. Hãy tìm ổn bí rà rà hòn tiết dùng kết cõi pram rôi chân nàm máu ổn bí rà rà hòn chú bí chân bí chôl bà nà tờ. Bú
ពូគិតអកលែងទាំងថាបើសិនជាក្នុងចំនួន 500 កែកែពូថាកែប្រមុខគាត់ធ្លាប់បានយាយដែរ cái môn tình kia mà chấm chết chọc mặc bà mà thôn mà sạc nó tình là chết chọc đấy sốt kia lăng ru đấy ta xong xa xong anh kênh cả là bị bận phụ bốn đó đã mọc chốc chốc kia đấy nâng đó phên chẳng mơ bị cha na phụ chạc tớ nâng đâm bay ấy tớ nâng đâm bay ta phụ bình dô kê tê thả viêm trâu tê phụ nâng phụ tớ đâm bay chẳng tê đem bay từ Prap kê Klang tha phơi nương viêm trâu tê, sốt nương kết mờ thôn Namaska cái đem bay anh nương, lược ta xa, ui côn bị rệt tận nát trai nương, ót chóc, gì bị lược nương lược, vía mờ tàu vía khơi nhau khóc phơi tràn pê chứ mà tha, cầm pì nương vía cay mò, thà cay cay lằng, ót thiệt đàm nữa nè. ລະມົມតាប្រមុខថាវាលុបលីនៃអស់ហើយពីពេលប្រាំរយឆ្នាំនេះវាអស់មែនយើងពិចារណាទៅវាអស់មែនហ្នឹងវាមានអីសល់ទៀតវាអញ្ចឹងមិនឃើញទេអញ្ចឹងបានមានព្រំចេញព្រំរិះសាលោកចេញមកពយលយើងមកដល់ឥឡូវនេះហ្នឹងហើយពូចូលរួមប៉ុណ្ណឹងក្មួយ ពូម៉ៅពូលោកពូបានបានបាទពូដាក់កាស់ឲ្យពូទៅបើកសិក្ខាបានដូចអត់លើងសលេងពូចូលវិញនឹងតិចលើកខោចឹងបិទសិនឲ្យពូមានអីចូលរួមពូបិទសិនចូលរួមបន្តិចទៅ Hello. Lưu phụ lưu. Cho nhầm chanh tí tên nhầm đập bóng hồn à lưu đọc về những bạn thích ở tao lưu tốt tí tí. Hello. Lưu phụ lưu. Mà mà. Phụ chân chô rô tích rừng tẹ tông thôn năng gặp bì. Tầm phải chì mà tận môn ní. Nhóm tàu bọn sọp bọn bịa thập bọn bọn trăng thì sọp tầm mấy bộ chia sọp nữa bọn bọn bộ dương lì thì mình còn nó chả hai còn sạp mình này đây nó còn lọt đây còn còn thằng pi thằng bình nhã nó châu rùm chỉ mùi thằng lì thì đại chẳng á đó chẳng chuột chỉ mùi nâng ôn mùi hà nội nhấn ca bị đàm lấy để cho rùm chỉ mùi nâng đại ở lịch sử dương này hai cái lọn màu nắng cứ còn nắng lọp bù đọc bài xa ngày ấy tao chỉ câu sắc hà đánh bột vùng chạy tôn tôn nâng ca thật chạy chí lý bị rừng thò thò nắng hay chạy tôn tôn nâng cùng kỳ nâng đó là nhóm chấp đam về chỉ mùi quất hay gặp quất về chỉ mùi là nhóm nắng cứ đầm nào là bọc quất nó gặp quất ở đây hào và một dưỡng quất hào đó là cù lục rũ đài còn phần tay con nơi bạc canh gió tẹt tôn tuần năng bành hà sắc xàm bị thò nắng nó không tùm rung muối vì hào thà
cầm thì mùi cầm thì mùi ấy na nhưng mình ai chiên tới đó rồi đây bằng về chân tê bằng ai vậy nắng nắng nhom vậy nắng nhom chân vậy ta còn đây tập hiệp lục cây mà cái đó về tập cảnh còn nắng lục cây nữa na mà này thảo vị admin chẳng anh đây ở quay thì đại dương màn mực khơi nhất trong điều cài vào dưới nó sẽ còn nữa vì là ca này ca vào tới bậc năng này tâm là ca trong dây mô hồ hai chân móc và tha bọn ấy rồi vậy nó vậy đo cục pool đồ món á nè bọn ấy vậy đo cục pool á bọn ấy vậy nó ca bị nhôm nốt búa nốt nông cùng tí nốt tí đa kê búa nó dạng phê phẩm bay năm cái sắc xam pi anh đây bịa bà lấy nấng phía xa bà lấy nấng kia ớt oi prai đấy nè bọn kia ớt oi prai thì gặp tọp nó nhưng tha lâu bịa thật kia mình oi prai đấy nha kia mình oi prai đấy ngon anh vô lọt vô thả mạch nấu khăn à rộm vô bọc luôn ai nhá hãy dựng kịch ở vô nấu khăn bịa đa kia tha mình oi prai đấy nha kia mấy bàn kia mình oi prai kia thật mình oi prai mỏng chúng mà đây là ông này ăn, ăn chua tê cái loại năng ông này cần tới chợ, nó phê đầm ná đã kê mình ở trại năng à trại trở lại, trại trở lại khai đắng rương ấy, rương đã khóc nông cầm pi đúng không, và cái là khóc, ban đây thì nông tầm ná, phía đầu này mưa tấp trại tấp ra ta vô là rương nặng, vô là rương nặng ông này kịch à rừng nó khóc à chẳng khi mà ôi prai thì cho ôi này riêng tập hình bà lấy năng tàu bà lấy năng bà ôi này chết tàu tàu biên bà giói ai bà lấy năng ôi bê đa dưỡng mình bà nà đánh đăng nó không phía xa bà lấy năng prai chi phía xa đè tùm rạp ca dù đăng nó bò dưỡng á nó bình chẳng chạy tròn ý bà ngài dậy năng á bà nâu chùm non năng cái vai cháu là đồ cha là lê tha phan đầy mù chân tại chụp non xa xa nó cái vô vai cháu là cho rau rương phật bọc cả lê phan đầy mù này ọt cái mù là ngay và mù là ngay rương ấy rương đầy kì mình chân ọt đăng nó rương nó mình chân tôi chê mù nhóm tràn hãy nhóm vô tè bịa bọc con năng dây năng rồi hãy tập cảnh còn chúng ta lấy cam thì mùi cam thì mùi nó còn đây riêng á nó không tầm nào cam thì mùi riêng pi ấy pi tầm nào nó bỏ hạt đấy lấy dương vậy pi cầm pi nó bật tay bay đó mà rồi đập cái bàn bay mới buồn quan bật thò mặt hàn bay chơi chỉ pi hấp lưỡi pu đặt con bạt và hay đập pel áp bị thòm nó bật đà đầu đó áp bị thòm bẹt cả đào tàu nước bàn này tàu này nấu riêng thật thấm nưng tầm cam ti muối nước bùa hạt bùa chẳng am nưng và kinh lục nưng cùng oi khóc vì này ba mình trâu ấy nưng rương nưng tất cả rương ở đây thực hiện ba mấy nước lòng cả cân bò này dồn bò này nưng rương nưng rương tất cả kim oi ôn này đắng nưng nước lòng tầm nào tầm mục tàu oi score là này bị cha một cái tàu bò ở đây đã chạ nưng hay những trào bịa sạch chạ hay cho nó không sạch chạ nó miên scroll bịa sạch chạ ọt ấy tớ sạch chạ nó tớ chê cho nên trào nó bị chân miên thích tớ đau chân có đau chân hay con sơ bột bông còn năng lượng bị bột bông mò dày khla bàn bị bột bông khla bàn bị lù và nâng chân nó đáp vụ đáy bật tất cả bị buồn vốn hay trốn hay bán là bị buồn vốn nhưng chết là câu trên thời gian mọi giấy cả nhưng hả hồi dẫn nhưng miền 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 vẫn đang thế ôn nâng ngay cái lấy nâng bật thế là cái lấy nâng nhóm tâm đăng bán vào mặt đến rừng buộc bàn vòng bay và xa nâng bàn cái ao prai cái pi bán và ắt tế cái ao prai tế tàu vòng bay và xa nó lại tàu dịp phát tướng vòng bay và xa nó
màn cái ao trái cái ao nói trái thế mà nên tâm đăng ra tục quạt bọc xì đó là những xu lục ác cuốn nó nói trái hạ là khi cuốn lại được lại ta và chụp chơi chơi nó lại được để đồng là người ca lại được được prap thao công oai cất dương miên thuyết khu sùng đáp cất chạp dọc phòng ở nhà nâng mình bị bập bột đọc bê là chú nó về phép tha miên thuyết khu dương công cất cái chú đấy à chú vì nóm à bập lơ ai tăng chú thì mùi về ôi phụ nâng kêu đúng đi cái quả tao kên tí ai dây cho chồng khỏi mình nhé nà lục cu tha ơi vì con ta liên tới cô đó làm sao cho lại đừng bị giờ rõm sai con ta liên tới cô đó nhập tế mà bị phốp lố á cuột ai đây lọp ai nè cái ba nè cho lại chìm nói trong đằng cà phê chìm nón đây nhưng đờ chùm môi nâng cọt nâng kẹt tồn cho nâng chùm nội đài sạch ná viên bọn ôn dương chìa chát lục nô ở liệp vi nâng kê mình ao vay sạch ná tê vì bố hà rõm bọc bụt quát kẹt tồn cho nâng tâm ná chẳng bàn sẽ lạc nào tâm ná anh nhé nâng nâng ấy đòi kê cọt cọt mô ní cứ mô ní dễ hâm phí tâm ná khóc hơi nâng trâu đó ai thò lắm chẳng còn mơ khơi chúc ba cái lạnh mong nếu không xa xa nà nó cứ chìm nửa bắt chìm này đăng đó bắt chìm này đăng nó nóm hoi mình nước ở đây lọp lọp và thô năng tốt ta mà đây chìm nà bỏ cụ kì nâng và chẳng còn ớt thì còn ớt prom thì chìm nọt nâng á còn ớt prom thì cách cho mong cách thấp chẳng mó cái bàn cầu một tinh à hay bờ sân kia ở đây phút một tích lia từ bình đại phút tích lia từ bình đại cái gì giờ này cách cho món con cách cho món con dây đó và ta cao mò là mấy con như dây cá bớt bờ dương mình bàn dây cá bớt mọi cái đó dây kết mọi cái dây ôm nụ trong ngày năm bảy ấy chạy nhé à nâng cái nhung lạnh nâng á lạnh cho nâng cái nhung chú ba chú mua nó quá chú ba tao mẹ tên mong chào chú ngon lắm nói như mình đang bọt bóng nó cũng